Les autorités d'Addis-Abeba ont annoncé lundi la signature entre l'Éthiopie et le Somaliland d'un accord historique permettant aux pays enclavés d'avoir un accès à la mer. Cet accord permettra à l'Éthiopie d'acquérir une part non précisée du port de Berbera, au bord de la mer Rouge et donnant accès au canal de Suez. Le président Abdi a déclaré que dans le cadre de cet accord, l'Éthiopie serait également le premier pays à reconnaître le Somaliland en tant que nation indépendante. L'Éthiopie, deuxième pays le plus peuplé d'Afrique, s'est retrouvée sans accès propre à la mer à partir de l'indépendance de l'Érythrée en 1993. Cependant, le pays a bénéficié d'un accès à un port érythréen jusqu'à ce que les deux pays entrent en guerre entre 1998 et 2000. Depuis, l'Éthiopie fait passer la plupart de ses échanges commerciaux par Djibouti.